What's up, Bowin? Ano ito? Sige na, wa. Close your eyes, only got one night. Just put your trust in me. Give me everything. I need your love tonight. So baby, please don't fight it. Put your trust in me. I'll give you everything. So hold on to me. Never let me go. This is our room. This is where I wanna be. So hold on to me. Punta mo yan. Eyes under the night sky for eternity. We're here at Mamay Inn. We're having our first team building with our first TL. Never let me go. Right here in your arms is where I wanna be. And it's our first team building here in Mamay. Right, there you go. Look me in the eyes under the night sky for eternity. Mamay Inn. Alright. Alright. Our first team building with our new PM. Boloha. Team building. Yay! Where are we? Mamay Inn. Team building. Alright. Team building. Welcome to our vlog. Never let me go. Right here in your arms is where I wanna be. So hold on to me. Kapuyan niya mag-ay. Mayas na, sige na, tabi ito. Sige, sinag-tikto. Hi. Ito po yung adobo Uy, ala Jamer. Hiya. Pero Jed. Hi, this is JM, one of the... Hi everyone. Welcome to my channel. What's up, Bowin? Hi everyone. Welcome to my vlog. Hi vlog, welcome to my Hi guys. Steve. Welcome to my guys TV. So hold on to me. Look me in the eyes under the night sky for eternity. Connection, I can't rewind on. Glowy. Figuro lang, oy, figuro lang. Backpin. Ira. Lumpia. Iwan. Sex. Uy! Uy! Lang, doy.
some things you can about when sitting on the toilet? What are some things you think about when sitting on the toilet? Tagalog. Ano ang iyong iisip tuwing ika'y nababanyo? Bisaya. Kasi mo ninauna-una kung malibang ka. Ang kabaw sa tangin. Kani, pinagluhan ni Banser. Wala count. 5, 6. 5, 6. Taas sa kami, oy! Pagdal... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Right una, lagi right una. Right po. Left, managod, bulok. Right, left, right, lagi. Right una ba, right, anak, bulok. Bulok kayo.
Sige na. Sige na. Sige na yan. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sa right lagi una, sa right ka permente. Ano? Ano murag di break, murag di break, murag di break. Right. Ano ba right, right. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Wala kabalo ka sa right. Bulok kayo, wala kabalo ka sa right. 1, 2, 3, 4, 5, 6, right na, 25, 7, 8, 4, 3, 2, 1. Patay tali si Gulis, mauna ba? Sugod pa lang, mali na. 1, 2, 3, 4, right una. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, Parang normal ba yun? Hindi ka mo lang po-try. Alas 10 na. Wala, late na to. Absent na na. Papunasa na, papunasa. Katrapo. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ano mo? Ang team nila kami sa bagay mo, nagsayaw ang kuhan ba? Mali na, mali. Problem pas. 3, 4, 5. Uy, napangga! Ano ba? Si Gules yun nagtudla na, si Gules. Si Gules nagtudla to. Taon na, mga motor. 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5. Blikta. Wala na po yung tama. Yawa ba din? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wala lagi mo yung tama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5. Ano sila na kailangan? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ano na break? Ano na break? Next game muna si Gules. Lain na po doy. Lain na po na game kay basta magi ka Gules, mamali. Ay, si Gules na? Si Gules na. Pahulay na tayo, pahulay na tayo. O, isa pa. Tama na, hindi na lang mo kaya. Si Gules na mo din. Doon ka na sa next. Ano masasabi mo sa game natin? Ano masasabi mo? Mag-isa na ito sa post open. Mag-iba mag-isa na ako. Si Gules na una. Amo ay, anay. Ay, dili ba ni Fine? Ana, kung gingan. Wala lagi may nila ka tanan. Dili ba?
Grabe ka kapoy. Why na ako sa ginamit ko sa'yo? Alright. Crazy, my obsession for the western. My dance all day. I'm rolling on. Had to watch it, had to go. But I had you, but I had you. Good morning. We're in Mamay Inn! Morning, Em. What's up, mananap? I love you, baby ko. Totoo, karon siya. Okay kayo. How have you? Diba? Here you go. First team building of